Vælkomin, fara vit bara byrja við at syngja eitt sindur. Og vit fara at byrja við at syngja nummar 1333, Mangir bústaðir. Leið sjálvvilliga at bjarga tær og mær. Og eg veit, brátt rennur upp ein bjartur morgun, tá ið eingin sorg og eingin deyði slær. Vraka ei ta náði frelsarin tær bjóðar. Saknast ei har gleðisongur ævigt ljóðar. Mangir bústaðir í Faðirs húsi eru. Trýrt tú á Guds son, tær ognast henda stað. Hava vinir svikið og tú stendur eina, lívið tykist møti mikið myrkt og kalt. Far til Jesus, tá hann leiðina skal beina. Nýggjar vinir og nýtt lív tú fáa skalt. Vraka ei ta náði frelsarin tær bjóðar. Saknast ei har gleðisongur ævigt ljóðar. Mangir bústaðir í Faðirs húsi eru. Trýrt tú á Guds son, tær ognast henda stað. Nú var onkur teknisk trupulleiki, men vit kunnu blaða upp til næsta sang fyri tann skyld. Eg haldi, vit fara at taka ein, sum eitur Við vegin stendur maður. 1120. Ein nýggjur sangur, sum kanska ikki er sungin so ofta, men vit fara at royna hann allíkavæl. Við vegin stendur maður, ið glama lýsir frá. Eg hyggi burt og gangi skjótt fram við. Um lívsins vatn hann talar, og skara hvíldar á. Eg havi skund, eg vil bert hava frið. Hann sigur: Kom, rætt mær tína byrði. Kom her til mín og rinda møðina. Tak mítt ugg, tað tyngir ikki, eins og heimsins meldur ger. Kom her til mín, eg gevi tær mín frið. Hví stendur hann við dyrnar? Hví bankar hann uppá? Hvat vil hann mær? Hví fer hann ei sín veg? Eg havi ringa tíð nú, so Jesus, far mær frá. Eg havi ikki tíð at hitta teg. Hann sigur: Kom og rætt mær tína byrði. Kom her til mín og rinda møðina. Tak mítt ugg, tað tyngir ikki, eins og heimsins meldur ger. Kom her til mín, eg gevi tær mín frið. Men ivin var til longsi, til ljósið vaks mín trá. Uttan fyri stóð. Kom inn, mín Harri Jesus, kom inn og ver mær hjá. Bert tú kanst birta mína glóð. Hann sigur: Kom, rætt mær tína byrði. Kom her til mín og rinda møðina. Tak mítt ugg, tað tyngir ikki, eins og heimsins meldur ger. Kom her til mín, eg gevi tær mín frið. Tað tyngir ikki, eins og heimsins meldur ger. Kom her til mín, eg gevi tær mín frið. Ja, ja, so lærdu vit eitt sindur, vit kvøld aftur. Eg haldi, vit fara at taka tvey kór, áðrenn Páll kemur at biðja við okkum. Og tað verður fyrst Gud hvønn ein smáfugl hevur skapt, 1431. Gud hvønn ein smáfugl hevur skapt, hann føðir, varðar teir. Men elskar hann enn fuglarnar, meg elskar hann tó meir. Hann elskar meg, hann elskar meg, eg veit, hann elskar meg. Hann elskar tann, sum lítil er, og so hann elskar meg. Gud hvønn ein smáfugl hevur skapt, hann føðir, varðar teir. Men elskar hann enn fuglarnar, meg elskar hann tó meir. Hann elskar meg, hann elskar meg, eg veit, hann elskar meg. Hann elskar tann, sum lítil er, og so hann elskar meg. Ja, og 1443, Eyg og blind lat Jesus upp. Og tak eisini hann tvær ferðir ígjøgnum. C var tað, vit høvdu, ja. Eyg og blind lat Jesus upp, stumm at tala fekk. Hornina hann deyvum gav, og hin lamni gekk. Kriplar, sjúk, spedøls til hann bóru sína neyð. Unga hjarta nívt av synd, ger tú eins og tey. Eyg og blind lat Jesus upp, stumm at tala fekk. Hoyrnina hann deyvum gav, og hin lamni gekk. Kriplar, sjúk, spedøls til hann bóru sína neyð. Barnahjarta nívt av synd, ger tú eins og tey. Ja, ger so væl, Páll. Ja, hjartaliga vælkomin øll til hetta møtið í kvøld. Stuttligt at síggja so mong. Tað fløvar hjarta. Vit fara at bjóða Hans Arna og Marion hjartaliga vælkomin og takka fyri, at tit settu tíð av at vitja okkum. Og vit gleða okkum til, hvat ið Harrin hevur lagt tykkum á hjarta. Jú, Faðir í himli, vit biðja teg yvir hesi løtu, at tú skal vera hjá okkum. Harri, eg biði teg um, at tú vilt opna hjørtu okkara fyri tí orði, sum skal verða sáað, Harri. Takka tær fyri, at tað er tú, sum er ímillum okkum, tí tú hevur lovað tað, at tú sigur, at har tvey ella trý eru savnað í navni tínum, har ert tú. Og eg takka tær fyri, Harri, í kvøld, so fert tú at ferðast frá hjarta til hjarta, Og tú fert at styrkja okkum, tú fert at uppmuntra okkum, tú fert at ugga okkum, tú fert at halda um okkum við tínum kærleika. Harri, vit prísa og takka tær fyri, at hetta er tað, sum vit eru saman um. Takka tær fyri, at tað er ein livandi Faðir í himli, vit biðja til. Takka tær fyri tað, tú gjørdi fyri okkum. At tú læt teg hanga á krossins træ, og tú gav okkum hetta lyfti, at hvør tann, sum trýr á teg, hann eigur ævigt lív. Harri, vit biðja fyri hesa løtu, at tú vilt hella anda tín yvir okkum, soleiðis at vit kunnu verða signað av tær og av tí orði, sum skal koma fram. Leggja øll inn til tín í Jesu navni. Amen. Ja, eg haldi, vit fara at taka ein sang nú, sum eitur nummar 714, Tá ið myrkasti nátt. Aftaná fara vit at hoyra Marion. Good evening. Gott kvøld. It's good to be here with you tonight. Gott at vera her saman við tykkum í kvøld. Today in Leirvík, we celebrated the coming of the sun, or welcoming the sun. Og í dag so hava vit feirað tað í Leirvík, at sólin kemur aftur. It's the first time I was able to attend the coffee celebration. Og hetta var fyrstu ferð, eg var við til sólarkaffi. So it was very fun. Tað var sera stuttligt. For many years, we've been living in Guinea, West Africa. Vit hava í nógv ár livað í Guinea í Vesturafrika. We don't celebrate the coming of the sun. Vit feira ikki, at sólin kemur. We count the days till the rain comes. Vit telja dagarnar, til regnið kemur. We have about 6 months without rain, so by the time rain comes, Vit hava eini seks mánaðar, sum einki regn er, so tá ið tíðin kemur, tá regntíðin er, Yeah, so we're very excited. So tá eru vit øgiliga spent. Most years with the kids, we all guess which day it'll rain. Hvønn dag so fara vit, so gita vit saman við børnunum, hvønn dag tað verður, regnið byrjar. And whoever wins gets hot chocolate. Og tann sum vinnur fær heitt kakao. So, our family moved to Guinea in 1998. Vit fluttu sum familja niður har í 1998. And we've had the privilege of living among the Nalu people for almost 20 years. Og vit høvdu tann framíhjárætt at liva saman við Nalu-fólkinum í umleið 20 ár. Several Africans have said to me recently, Og fleiri afrikanarar hava sagt fyri mær nýliga, 20 years is not one day. 20 ár, tað er ikki ein dagur. And 20 years feels certainly like more than one day. Og 20 ár, tað kennast sum nógv meira enn ein dagur. We've spent the better part of 20 years doing life with the Nalu people. Vit hava í 20 ár lært at liva lívið saman við Nalu-fólkunum. Learning their language and culture. Lært mál og mentan. Raising our children. Uppalt okkara børn. Experiencing moments of fun as we built relationships. Og vit hava lært, ella erfarið lívið í sambondum, ja. Yeah, okay. And seasons of joy when we had the privilege of teaching God's word. Og gleðitíðir, tá vit hava kunnað lært orð Guds. As well as times of loneliness, Tað hevur verið tíðir við einsemi, disappointment, sickness, and struggle. Vónbrotum, sjúku og stríði. There were rewarding days when it felt like we really were making a difference. Men so vóru tíðir, har sum vit føldu, at vit gjørdu veruliga mun. There were other days when we wondered when and if anyone would come to know and accept the love of God. Men aðrir dagar vóru, um tað fór nakrantíð at vera nakar, sum fór at taka ímóti Harranum. So yes, 20 years is certainly more than a day. Ja, 20 ár er sanniliga meira enn ein dagur. When we went, we had two children. They were 3 and 2. Tá vit fóru, so áttu vit tvey børn. Tey vóru 2 og 3 ára gomul. Now we have four, and the youngest is 10. Nú hava vit fýra, og tann yngsti er 10. Through it all, we've seen God's love and his faithfulness. Gjøgnum alt hetta hava vit kent kærleika Guds og hansara trúfesti. His protection and his grace in our lives. Hansara varðveitslu og hansara náði í lívinum. And thank you to everyone who reads Bønaletan and prays for us. Og vit takka øllum fyri, sum hava biðið fyri okkum hesa tíðina. So today I wanted to talk a little bit about the theology of mud. Og í kvøld vil eg tosa eitt sindur um móruteologi. To share some analogies from my experiences with mud. At deila nakrar samanberingar við teimum royndum, sum eg havi havt við móru. God often uses the normal, humble things in life to remind me of some important truths. Gud brúkar ofta vanlig ting til at minna okkum á dýrar sannleikar. Lately, he's been reminding me of the value of mud in my life. Og í seinastuni hevur hann lært meg síni virðir í gjøgnum móru í mínum lívi. Our village home in Guinea is about 1 kilometer from a large tidal river, and that's the picture up there. It's about 5 kilometers from side to side. Tað er ein stór á, sum er tætt við har, sum vit búgva í Guinea. Hon er, vit búgva cirka 1 kilometur frá, og hon er 5 kilometrar breið. And if you got in one of those canoes and paddled not too long, you'd be out at open ocean. Og tú behøvist bara at rógva eina løtu við hasum kanunum, so ert tú úti í opnum havi. So when we think of oceans, of sunshine, of Africa, Tá vit hugsa um hav, um sól, um Afrika, it's easy to picture beautiful beaches, palm trees, so er tað ikki so trupult at hugsa um vakrar strendur, pálmatrø. But this has not been our reality. Men tað hevur ikki akkurát verið tað, sum er veruleikin hjá okkum. Instead, we have mud beaches, Í staðin fyri hava vit móðurstrendur. Or we call muddy shorelines. Ja, Ja. Móðurstrendur, ja. Yeah, okay. But the Nalu people, they don't fuss about not having beautiful sand beaches. Men tey grenja ikki um at hava hetta her. They've learned to use and value mud. Tey hava lært at brúka tað og seta prís upp á tað. They use it for planting their rice. Tey planta rís har. The women wade through it to get to the little rivers where they catch tiny fish. Tey vassa ígjøgnum hetta fyri at fanga nakrar smáar fiskar. And those little fish go into their sauce for their evening meal. Og teir fara í ein grýturætt til nátturða. And that mud there that you see is really good for smearing on the outside of your house to make it look nice. Og móðurina, tær smyrja tey upp á húsaveggirnar fyri at spekka tað eitt sindur. And believe it or not, they scrape up that mud and they're able to get beautiful white salt from it. Og tær grava hasa móðrina upp, og tær fáa vakrar hvítar veggir burtur úr. My village friends laugh at me when I walk through the mud. Mínir vinir í bygdini her, tey grína eftir mær, tá eg fari vassandi ígjøgnum her. I haven't had as much practice as they've had. Eg havi ikki so nógva venjing sum tey í hesum. So I'm really not very graceful when I walk through. So tað gongur ikki so grúiliga væl, tá eg fari. Now, once in a while I get stuck. Og onkuntíð so blívi eg føst. But they're happy that I make the effort to be with them in the things they're doing. Men tey eru glað fyri, at vit royna at gera tað somu tingini, sum tey gera. Learning language reminds me a lot of walking through mud. At læra málið minnir meg nógv um at vassa ígjøgnum móru. I met and fell in love with a young man from Leirvík over 25 years ago. Eg møtti einum ungum leirvíkingi fyri 25 árum síðani og bleiv forelskað í honum. And since then, I've had the privilege of visiting and spending the time in the Faroe Islands. Og síðan tá havi eg so havt tann forrætt at kunna vitja her og vera her og koma at kenna hesar oyggjar. So in the beginning, I worked hard to listen and listen and listen some more. Og at byrja við, so lurtaði eg og lurtaði og lurtaði enn meir. So that I could begin to understand what was going on around me. So eg fekk eina fatan av, hvat gekk fyri seg kring meg. But this time I decided that I needed to go a step further and start actually trying to talk in Faroese. Og seinast, so havi eg, er tað gingið upp fyri mær, eg má fara at royna at tosa tað eitt lítið sindur eisini. It's amazing how hard it is to get the thoughts from your brain to your mouth and then out. Tað er undrunarvert, hvussu trupult tað er, at tankarnir eru truplir at fáa út í orðum. It reminds me of struggling through the thick mud that is plentiful around our village. Tað minnir meg um, hvussu trupult tað er at vassa ígjøgnum móðrina. Sometimes I get stuck, sometimes I fall. Onkuntíð so blívi eg føst, onkuntíð detti eg. But when I persevere, I find that it's worth the effort. Men tá eg kýti meg ordiliga, so veit eg, at tað er vert at gera tað. Mud and language learning also remind me of my walk with Jesus. Móra og málvenjing minnir meg eisini um at liva saman við Jesusi. It's so much easier and more comfortable Tað er so nógv lættari og meir avslappað. And less risky. Og minni vandafult. Just to soak in the truth from God's word. Bara at suga til sín av orði Guds. To listen, to listen, to listen some more. At lurta og lurta og lurta meir. We hear so many encouraging things at church. Vit hoyra so nógv eggjandi ting á møtum. Through Christian radio, through books. í kristnum útvarpi og bókum. And also online as well. Og eisini í online á telduni, ella? Yeah, recently God has been challenging me with the need to take those truths and give them out to those around me. Ja, og nýliga hava hesar avbjóðingar verið gjørt, at eg verði noydd at halda áfram, um tað hevur verið dýrabart. To my kids, to my friends, to those close to me. At bera hetta víðari til børnini og vinfólkið og tey, sum standa mær nær. It's much more comfortable to hear and meditate on it just for myself. Tað er nógv meir trygt at bara lurta og meditera. It's easier to talk about the weather, about sports, about politics. Tað er lættari at tosa um veður og ítrótt og politikk. Than to open up and share the deep heart things that God is doing in my life. Enn at luta tað, sum Gud ger í mínum lívi við onnur. Yet I believe the more I do it, the easier it becomes. Men jú meiri eg geri tað, lættari blívur tað. Get stuck less often. Eg blívi sjálnari føst. And the effort of wading through the mud of my own fears and insecurities. Og at ferðast ígjøgnum móðrina av mínum ótta og ótryggleika, ja. To reach out to those around me will be well worth it. Og at taka, ella rætta meg út eftir teimum, onkrum øðrum, tað er tað vert. So I'd appreciate your prayers for me in the next 4 years as I'll be working as a language consultant and coach. Ja, eg seti prís upp á tykkara forbønir, sum vit nú tey næstu 4 árini skulu hjálpa øðrum við máli. Pray that I'll be a blessing and encouragement to them as they struggle through the process of learning and using French. Og biðja eftir, at eg kann vera ein signing og ein eggjan fyri tey, sum skulu læra og brúka tað franska málið. So one blessing of actually spending time learning and working at Faroese. One blessing of spending time. Tann signingin, sum hevur verið við at brúka tíð upp á at læra føroyskt. That I have been reminded again how much effort it takes for the brain and for the emotions. So hevur tað gjørt tað, hevur mint meg á aftur og aftur, hvussu tað bæði í vita, at vita um tað og at kenna, og følelsini rundan um tað, hvussu nógv tað tekur, altso. And I'll have more compassion and empathy for the new missionaries as they come. Og so harvið fáa meiri føling og samhuga við teimum, sum koma at læra. You can pray for us as a family. Tit kunnu biðja fyri okkum sum familja. Feels like we have a bit of our hearts scattered all over the world. Tað sær út sum at vit, ella tað tykist sum um at hjarta okkara er spreitt yvir alla verðina. So we have a son on the east coast of the United States. Vit hava ein son á eysturstrondini í USA. And a daughter-in-law. Og eina svigardóttur. And then two children in Wisconsin, as well as my parents. Tvey børn í Wisconsin og foreldrini hjá mær. We have family and friends here in the Faroes. Familju og vinir í Føroyum. We also have good friends back in the village in Guinea. Og vit hava góðar vinir í bygdini í Guinea. So we miss people. No matter where we are, we miss somebody. So óansæð hvar vit eru, so sakna vit fólk. So I'm here and I miss my friends in the village. Eg eri her og sakni mínar vinir í bygdini. When I'm in the village, I miss my family. Tá eg eri í bygdini, so sakni eg mína familju. But God is good. Men Gud er góður. So I'll let Hans come. Thank you. Okay. Thank you. Takk fyri. Is this yours? It's actually the church. Ja. Takk. Eg haldi, vit taka ein sang fyrst, er tað ikki tað? Eg haldi. Vit taka ein sang, áðrenn Hans Arni kemur. Vit taka sangin Tá hann kemur, tá hann kemur. Og eg haldi, vit fara at reisa okkum at syngja. Og tit sita so leingi, eg havi staðið so leingi. Tit hava samhuga við mær eina løtu. hann kemur, tá hann kemur at savna sínar skattir, síni elskaðu, dýrkeyptu børn í sín favn. Tá sum stjørnurnar føgru, tey har við hans høgru, skulu skína í ævir og prísa hans navn. Sínar skattir, sínar egnu, teir elskaðu reinu, skal hann savna sær inn í ta himmalsku havn. Tá sum stjørnurnar føgru, tey har við hans høgru, skulu skína í ævir og prísa hans navn. Øll tey børn, sum sín frelsara kenna og elska, eru skattir, sum hann skal taka í favn. Tá sum stjørnurnar føgru, tey har við hans høgru, skulu skína í ævir og prísa hans navn. Ja, Hans Arne, so fari eg at siga, ger so væl. Eg haldi, at hetta skal Ragnar umseta til enskt nú. Gott kvøld. Eg royndi at rokna eftir, nær eg var seinast. Eg haldi, tað er trý og eitt hálvt ár síðani. So tíðin gongur skjótt. Og seinast, tá vit vóru her, tá vit fóru niður aftur, tá steðgaðu vit á í tríggjar vikur í Senegal, har vit gjørdu frálærutilfar til susumálið. So vit høvdu tveir mans, sum komu frá bygdini hjá okkum, teir reiste frá Guinea til Dakar. Og tað var nokk so interessantur túrur hjá teimum. Teir vóru ongantíð uttanlanda fyrr. Og faktiskt kann man reisa frá Guinea og direkte inn í Senegal. Men teir fingu ongan fart tann vegin, so teir fóru gjøgnum trý forskellig lond, áðrenn teir komu til Senegal, og í staðin fyri 24 tímar at ferðast, so høvdu teir ferðast í fýra dagar. Og vóru hálvan tíma for seinir. So tað var ikki so galið allíkavæl. So tað var, vit hava lært, ikki tað, at vit ikki hava lært at lesa og skriva, men vit høvdu ongar ordiligar bóklingar og tað. So tað var at gera tað. So, jú, tað riggar ikki. Tað er tað, trúgvi eg. Fryst? Soleiðis. Her eru tveir bóklingar. Tann reyði her. Man hevur bíløt og sovorðið nakað, og við bókstavum, teir enda upp og niður, sovorðið nakað, at vísa teg, hvussu læra bara at skriva báðar og alt hetta forskelliga. Tað er akkurát sum tá man hevur, tá børnini fara í forskúla, so skriva tey ikki bókstavir, men tey læra tekna rundingar og alt hetta forskelliga. Og, ja, bíða nú, nú bleiv tað so. Her eru so teir fýra bóklingarnir, sum eru ein partur av at læra at lesa og skriva. Man byrjar við nøkrum fáum bókstavum, og so arbeiðir man seg allan vegin ígjøgnum. Og tá tú ert ígjøgnum tann fjórða bóklingin, so dugir tú at lesa og skriva allar bókstavirnar, sum eru í alfabetinum. So tað sum er, teir komu til Dakar, og so saman við okkum í tríggjar vikur. Og tað var øgiliga interessant, tá man sær onkran koma frá har, sum tað ikki er von við at vera. So vit royndu at taka teimum runt og vísa teimum. Til dømis har í Dakar er ein øgiliga stór standmynd. Hon er 49 metrar høg, so mátti vísa teimum hana og sovorðið nakað. Og eisini tætt við har sum búgva, har er ein so lítil, jú, zoologiskur havur, eg veit ikki, um tit síggja ordiliga væl har, men har eru løvur, altso, innanfyri har. Er tað nakar av tykkum, sum faktiskt hevur sæð eina løvu livandi? Nokk so nógv, va? Men har sum vit eru her í Afrika, tað er eingin, sum hevur sæð eina livandi løvu. So tá vit máttu fara og síggja løvuna, tað var ordiliga spennandi. Og nakað aftaná, tá tosaði eg eitt par, tey høvdu gjørt tað sama. Tað var ein annar, teir arbeiddu í einum øðrum málbólki, og teir vóru komnir har. Og ein sum arbeiddi har, hann hevði háleitt av sovorðnum følihárum av einari løvu og givið honum sum eina gávu at fara aftur við til Guinea. Og so tá hann kom aftur, fortaldi allar søgurnar fyri børnunum, og hann hevði hetta her hárið at vísa fram, at hann faktiskt hevði ein part av einari løvu. So gávurnar behøvast ikki at vera so øgiliga stórar fyri at tær kunnu vera góðar. So tá aftaná vit høvdu gjørt tað, so fóru vit aftur til Guinea. Og eitt av teimum tingunum, sum vit gjørdu, var at prøva út, hvussu bøkurnar og alt tað riggaði. So vit gjøgnumgingu alt tilfarið við nøkrum ungum monnum. Og í Guinea er tað soleiðis, tá man kemur til onkran, so fer ketilin og tá beinan vegin. Men í Guinea er tað soleiðis, at eg vil ofta siga við tað, at viss man ikki etur, nei, viss man ikki arbeiðir, so skal man ikki eta. Bíblian, enda Bíblian sigur tað. Men í Guinea er eitt orðatak, sum sigur tað: Ein tómur posi, hann kann ikki standa upprættur. Í øðrum orðum, at man má eta, áðrenn man kann arbeiða. Her er eitt kort av Vesturafrika. Ikki øll, sum kenna so væl til Afrika. Ja, øll vita, hvar Afrika er. Men tá man fer at snakka um lond, so er tað eitt sindur meira torført. Jú, fyri hálvum øðrum ári síðan, tá spurdu eg og Marion leiðsluna hjá okkum, um vit kundu sleppa til Dakar at arbeiða í eitt ár. Og orsøkin fyri tað var tað, at tann mittasti sonurin hjá okkum, Allan, hann hevur gingið í skúla í Dakar, síðan hann byrjaði í high school, so hann hevur verið heiman frá í hálvt triðja ár, bara kom heim í feriu. So vit spurdu, um vit kundu fara har og hjálpa til. Tað plagdi at vera so, New Tribes arbeiðir í seks ymiskum londum í Vestafrika, og nyttar ikki at peika við hesum her, ha? Nei. Nei. So síggja her uppi, her fram við strondini, so hava vit Senegal, so hava vit Burkina Faso, og so hava vit eitt land her. Hatta er Guinea, onkursvegna so er einki navn fyri tað. Og so hava vit Liberia og Côte d'Ivoire, sum er Fílabeinsstrondin, og so eitt uppi í landinum, sum eitur Burkina Faso. Tað plagdi at vera so, at hvørt land í sær hevði sína egnu leiðslu. Fyri nøkrum árum síðani broyttu teir tað, soleiðis at tað er ein leiðsla fyri øll londini. Og høvuðssætið er so í Dakar, so tað er blivið høvuðsstøð. So tá vit fóru har, vit søgdu, vit kunnu bara hjálpa til við tað, sum er at gera. Viss tað er nakað, sum vit kunnu gera, so kunnu vit gera tað. Og Marion, hon fekk so uppgávuna at standa fyri programminum at læra franskt, so vit kalla tað fransk, ein franskur skúli at læra franskt. So hon hevði ábyrgdina við tí, ikki soleiðis at hon var lærari, men vit hava innfødd, sum tosa franskt væl, sum hjálpa teimum, sum koma, men man syrgir fyri, at alt er koordinerað væl, soleiðis at alt gongur, sum tað eigur. Og viss man fylgir tí programminum væl, so aftan á tvey ár, so kann man tosa gott franskt. So, ja. Og so, tá eg so kom har, og so spurdi eg, hvat tað ætlaði, eg skuldi gera. Eingin visti nakað. Men eg hevði ikki verið meira enn har tvær vikur, so fór tann, sum hevði ábyrgdina av høvuðskontórinum, heim. So eg fekk tí uppgávuna við fimm arbeiðsfólkum undir mær. Øll tosaðu bara franskt. Og so tað var ein útfordringur. Men Harrin er góður, hann hjálpti mær ígjøgnum tað, og mær dámdi tað faktiskt væl. Og so var tað ikki meira enn ein vika seinni, so bleiv onkur sjúkur, ella var mamman hjá einum, tey sum hava gistingarhúsið, sum er somu ogn, tað er eitt par vanliga, sum tekur sær av tí. So tey máttu fara heim eisini. So eg fekk eisini gistingarhúsið at hava ábyrgd fyri. Og vit hava ikki so ræðuliga stórt, tað eru 10 leiligheitir í gistingarhúsinum. Men tá man, tað er næstan altíð fult. Fólk koma og fara. Onkustaðni er ein, tveir dagar, og summi 10 dagar, og summi ein mánað, og alt. So man má leggja skemaið væl, og hevur ábyrgdina av tí, men tað hava tvær eldri konur, sum vaska og gera alt klárt, so tað riggar øgiliga væl. So fyri at hjálpa til eitt sindur, og tað, sum eg fekk, tað bleiv eitt sindur meira enn tað. Og meðan vit vóru har, so uppdagaðu vit eisini, hvussu fá tey vóru har at gera tað arbeiði, sum skal gerast. Tí tá man, á kontórinum her, man hevur ábyrgd fyri, at øll skulu hava visa at vera inni í landinum. Tað skal fornýggjast hvørt ár. Til dømis Lív, hon arbeiðir í Tonga, Skal peika á tað. Her, so hjá henni at bara koyra út til Dakar, tað tekur 10, 11 tímar. Og hvis hon skal so koma út at gera visaið, so má hon koma út, til dømis, kanska hon kemur sunnudag ella mánadag, og so kann tað vera týsdag, hon kann fara til tað, og so skal man eina ferð afturat aftur. So tað kann taka gott eina viku hjá henni at fáa visaið hjá sær. Men hvis vit hava passið hjá henni, so kunnu vit gera tað fyri hana, so hon behøvir slett ikki at koma út. So sum tað, og eisini biltryggingar til bilar, sum fólk hava inni í ættarbólkinum, tað hjálpa vit, og tað gera vit eisini alt fyri tey, soleiðis at. Og tað sama, Lív ringir til mín, eg havi brúk fyri 200 dollarum, altso, ella CFA, 2000 CFA, ella 200.000 CFA, 2000 er ikki nógv. So kann eg senda pengarnar til hana við telefonini hjá mær. Eg kann fara inn í eitt pláss og seta pengar upp á telefonina hjá mær, og so sendi eg pengarnar direkta til hana, og so kann hon fara inn í eitt pláss tætt við har, sum hon er, og fáa pengarnar út. So nógv, nógv ymisk ting sum tað, sum verður gjørt har, og vit gjørdu. Og tá vit fóru har, so hugsaðu vit, at eitt ár, so fara vit aftur til Guinea. Men so spurdi leiðslan, tá ein tveir mánaðir vóru eftir, so spurdi leiðslan, um vit vildu fortseta har í Dakar. Vit vóru øgiliga yvirraskaðir. Tí vit arbeiða inni í einum ættarbólki, og hví skal man fara út at gera tað? Men vit bóðu til Harran og hugsaðu um tað í ein tveir, tríggjar mánaðar, og so hava vit gjørt, vit hava játtað til at hjálpa til har í tey næstu fýra árini. Men ein av treytunum var tað, at vit hava loyvi at fara nakrar vikur um árið inn í bygdirnar, sum vit arbeiða at vitja. So tað er har, tað stendur, og soleiðis, og eg havi fingið ein tittul, sum eitur Ministry Coordinator. Eg veit ikki, hvussu tað eitur. Ein, sum samskipar tær ymisku tænasturnar, ella okkurt sovorðið. Tað er so ein partur av tí, men eg rokni eisini við kontórarbeiðinum blívur ein partur. Har er ein annar eisini, og tað er nokk so nógv, og so rokni vit fara at býta tað ímillum okkum. Og eitt annað ting, sum er blivið meir og meir tosað um, og meiri viktigt í missión í dag, tað er trygd. Tað gongur so nógv fyri seg, til dømis í, vit hava, viss tú hyggur á kortinum her, so tað eina landið, sum vit arbeiða í, eitur Burkina Faso. Fyri nøkrum mánaðum síðan, so máttu vit hava øll, tóku vit øll fólkini út, tí tað vóru fólk, sum blivu kidnappaði bara 50 kilometrar frá har, sum tey arbeiddu. Og tað er soleiðis, at í dag, at alt tann norðari parturin av landinum og niður við greinsini at eystarsíðuni, tað er alt hetta her, Al-Qaida og ISIS og bólkar sum tað, sum arbeiða. Og tað var bara í nýggjheitunum síðstu viku, tað er so galið, at herurin er byrjaður at geva vápn til íbúgvarnar, sum eru har, fyri at verja seg sjálvar. So galið er tað. Herurin klárar ikki at, tí teir eru so nógvastaðni, ja. So hatta er ein stór ábyrgd, og vit hava planir, at fólk skulu flyta inn í hesi ymisku støðini, og so má man kanna eftir, hvussu støðan er har, og um tey kunnu fara, og eisini tað, at viss tað er eitt sindur vandamikið, tað er altíð ein risiko við lívinum, líka mikið hvat man ger. Men summi hava meiri toleransu enn onnur, og hava meiri dirvi, kanska tí Harrin leiðir tey tann vegin. Men vit eru opin fyri tí, men at tey sleppa inn í eitt stað, har tað er nøkulunda trygt, ja. Og eitt annað, sum vit eisini, vit fara at gera nú, tá vit fóru til Guinea, vit eru í einum húsi, og so nakar vil bróta inn, tað er einki pláss. Men nú eru húsini gjørd soleiðis, at tey eru tryggari, soleiðis at tað er ikki so nemt at bróta inn. Og eisini eitt arbeiði, sum eg hevði, meðan eg var í Guinea, tá fólk ferðaðust, so í serligum umráðum, hvar tað var eitt sindur friðarligt, so skuldu vit altíð fylgja við, meðan tey ferðaðust, og vit hava samband. So minnist eg, tann eina dagin, tá fylgdi eg við fýra ymiskum familjum í fýra ymiskum londum. Og viðhvørt so skifta tey yvir til lokal nummur, og eg dugi ikki altíð, eg minnist ikki altíð landakoduna. Ja, landakoduna. So onkur sendir mær ein tekst við ein nummar, sum eg ikki kenni, og Og so hyggur man at landakuni, hvar er hatta har, og so. So tað var eitt sindur forvirrisligt, so tað má vera øgiliga væl samskipað. Tað enda hava GPS-ara, sum teir hava við, sum teir koyra frá, so kann man fylgja við internetinum, hvar tað er. Og teir skulu siga frá sær hvørjar 2 tímar og sovorðið nakað. So man hugsar um, man fer út sum trúboðari, tað er at forkynna orð Guds, at fólk skulu koma til Jesus, men tað er nógv onnur ting. Og Marion, vit hava verið her í nøkur ár nú, vit hava nakrar erfaringar, og vit hava altíð sett prís upp á tey, sum hava verið aftanfyri, stuðlað okkum og uppmuntrað okkum. Og kanska hesi næstu árini Harrin kann brúka okkum á sama máta, tí vit hava eina idé, ella vit vita nøkulunda, hvat ið tey nýggju, sum koma inn, hvat tey fara ígjøgnum. Ofta heldur man, man veit øgiliga nógv, og skjótari man uppdagar tað, man ikki veit so nógv, betri kemur man fyri. Ja. Nú má eg hyggja eftir notatunum, va? Tað var sum ein stóð og tosaði, hann hugdi eftir pappírinum og pappírinum. Og so tá hann var liðugur, so vendi hann, tað var einki á. Men hann segði, eg má bara hava pappírið, og tað er nógv lættari at snakka. Men tað er ikki ordiliga soleiðis hjá mær. Ja, hevur tú, ja. Ó. Deiligt. Tað er tað, tá eg var her seinast, tá vendi alt øvugt. So eg finni jú ikki aftur. Umvent, ja. So leingi sum tað er til okkurt gott, so. Eg ætli at tosa bara eitt sindur um nakrar persónar í bygdini hjá okkum. Nú vit fara úr bygdini meir, og vit eru ikki har so nógv, so er tað stadigvekk fólk, sum vit kenna væl, og kanska mær dámar at fortelja tykkum eitt sindur um nakrar av teimum. Hesin her ungi maðurin, hann eitur Sana. Hann er um 30 ár. Mamma hansara er frá bygdini, hoyra tit meg? Ja. Mamma hansara er frá bygdini har sum Tarensa, og pápin er frá eini aðrari bygd. So tá ið mamman giftist, tey fluttu til tí bygdina, og har var hann føddur. Men tá hann var heilt lítil, so kom Sana aftur til bygdina hjá okkum at vera uppfostraður hjá einum mammubeiggja. Og kom soleiðis til bygdina. Og meðan hann var smádrongur, tá vit byrjaðu at læra úr orði Guds, vit høvdu eisini barnamøti, so var tað, hann kom tá og kom til trúgv á Harran Jesus. Og nøkur ár seinni so bað hann um dóp, og hann bleiv doyptur. Men tá hann gjørdi tað av, tá vildi familjan hava einki sum helst at gera við hann. Vit trúðu slett ikki upp á tað fyrst, so vit fóru til pápa hansara og snakkaðu við hann. Hann segði, at hann hevur valt at vera við tykkum, so hann hevur einki at gera her, tit hava ábyrgdina av honum. Tað er nokk so, vit vóru yvirraskaðir, men man veit, at her er mótstøða, men Harrin, hann kennir sín. Og so hann hevur verið nokk so nógv saman við okkum, og so fyri at hjálpa honum út, ella fyri at hjálpa honum, so hann kundi hava okkurt at, stutt aftan, tá hetta her hendi, vit vistu einki um hetta her. So pápi hansara, hann hevði sagt við allar vinirnar hjá sær í bygdini og sovorðið nakað, ikki lova honum at sova hjá tær, ikki lova honum at sova soleiðis. Men hann hevði ein góðan vinmann, sum var sonur av einum av hesum her, sum ikki skuldi lova honum inn. So hann, í húsini í Guinea er tað soleiðis, øll kømur hava hurð uttanífrá. Hvørt kamar fyri seg, tað er ofta eingin hurð inn í húsið, ja. Tað er bara uttanífrá. Og hesin sonur henda mannin, hann svav so í einum sovorðnum kamari, so hann bjóðaði Sana at sova hjá sær. Men Sana mátti bíða til øll vóru farin í song, og so fór hann inn og svav, og so upp aftur áðrenn fólk komu upp. Og hann hevði so gjørt hetta her í nakrar vikur, og vit vistu ikki eingong, at tað hendi, og hann segði einki, ja. Øgiliga lítillátin. So vit vóru før fyri at hjálpa honum, at vit keyptu eitt grundstykki og bygdu eitt hús, sum hann býr í nú, so hann hevur pláss at sova. Men hann kom til trúgv sum ungur maður, men hann kom uttanífrá, men av tí hann hevði mammubeiggja í bygdini, so bleiv hann uppaldur í bygdini. Her er annað bílæt av honum her. Sana her hjálpir okkum við barnamøtum. Her er bílæt av nøkrum av dreingjunum, sum eru komnir. Tað er eitt, sum er øgiliga interessant, er tað, at sjálvt um nógvir av teimum, serliga menninir, ikki hava viljað lurta, teir lurta, tá vit læra úr Gamla Testamentinum, er einki problem. Tá kemur Nýggja Testamentið, so halda teir seg burtur. Men vit hava altíð fingið loyvi at læra børnini. Og tey hava einki problem við tað, og vit hava eisini brúkt tað. So at her er Sana. Øgiliga hjálpsamur, lítillátin maður. Og tað var nokk so, eg haldi, tað var fyrradagin, eg opnaði telduna hjá mær frá Facebook. Tað fyrsta, sum hendir, er, at hann ringir til mín. Eg veit, hann hevur ikki internet har, sum hann er, men hann var inni í býnum, so hann brúkti møguleikan at ringja og tosa. So plaga vit at fáa uppdateringar, hvat gongur fyri seg í bygdini. Og so hava vit eina aðra damu her, sum eitur Mabinti. Og orsøkin til, at hon kom til bygdina hjá okkum, var tað, at pápin hjá henni doyði. So mamman hjá henni bleiv uppaftur gift í okkara bygd. So hon kom til bygdina sum teenagari, og hon er gift í einum frá tí bygdini, Tarensa nú. Og hon hevur hoyrt eisini orð Guds. Hon sigur, at hon trýr orðunum, hon trýr upp á Jesus, at tað er satt. Men vit eru ikki, vit sum menniskju, vit vilja síggja ávøkst, og vit hava ikki sæð nógv av tí. Men vit mugu leggja tað fram fyri Harran, og hann veit meira enn vit gera. Og, altso, hon hevur hjálpt børnini hjá okkum at læra Susu-málið. Ja, nú fari eg. Ok, so hatta her er Mabinti. Hon kom til bygdina, tí pápi hennara doyði. Og tað var, hvis hon hevði verið uppvaksin í nakrari aðrari bygd, nalobygd, so hevði hon kanska ikki havt hoyrt evangeliið. Og so hava vit eina aðra her, eina damu, sum eitur Jenaba. Hon er eisini uttanífrá, tað er tí hon og Marion eru so væl, tí tær eru báðar avbygdarkonur. Og her er hon, og plagar at hjálpa viðhvørt í garðinum at raka bløð og sovorðið nakað. Og her hjálpir hon Ryan, yngsta sonin hjá okkum, at rudda garðin, ella hin vegin. Ja, og hon kom til bygdina, tí at ein maður í bygdini hjá okkum hevði tosað við pápa hennara og spurt hann, um hann kundi giftast við henni. Og teir høvdu avgjørt, at tey skuldu giftast, uttan so at hon var samd við tí ella vildi fara. Tí kom hon inn í bygdina sum triðja konan hjá einum eldri manni. Og alt hatta her er konur og børn hjá tí manninum. Og hon er eisini, hon kom til bygdina, tí hon var gift inn til bygdina, móti sínum vilja. Men Harrin hevur givið henni tann møguleika, av tí at vit hava verið her í bygdini, at hon kundi hoyra orð Guds. Kennir evangeliið, men hon enn hevur so ikki játtað Jesus sum frelsara. Men ein møguleiki at, og hon hevur so fingið møguleikan til at gera tað. Nú. Nú er tað ein lítil drongur afturat. So her er ein 12 ára gamal drongur. Hann eitur Foti. Foti, Foti. Tað er tað, sum vit verða kallað, tá vit eru í Guinea. Foti. Tað betýðir ein fremmandur ella ein hvítur persónur. Og í Afrika, tað er ein av teimum tingunum, sum man kennir fólk at, er hvussu ljós húðin er og hvussu myrk húðin er. Vit ofta, tá eg forklári onkran, og hann hevur, hárið er soleiðis og soleiðis. Men viss tú gert tað í Afrika, antin hava tey einki hár, ella hava tey svart hár. Og so tey brúka húðarlit og nøsina. Hjá okkum, so eg forklári onkran, nøsin sær so og so út. Tað ljóðar ikki ordiliga rætt, tá. Men tað er ein máti, og tá tú fert í ein annan kultur, tað verður ikki alt gjørt upp á sama máta. Hann kom til bygdina, tí at mamman doyði nakrar fáar mánaðir aftan á hann var føddur. Tá hann kom til bygdina, tá roknaði eingin, hann var givin til eina konu í bygdini at ala upp, men eingin trúði tí, at hann fór at yvirliva. Vit vóru ikki í bygdini akkurát tá, men tey, sum vit arbeiddu saman við, tey hjálptu tí konuni við mjólk, barnamjólk og tað. Og ímóti øllum, hvat øll hildu, so yvirlivdi hann. Og hann hevur verið runt hjá okkum nógv. Hann er øgiliga fittur drongur. Og hann hevur altíð verið til barnamøtini, sum vit hava. Hann kennir nógv av orði Guds, hann hevur hoyrt evangeliið, men um hann er komin til trúgv, tað kenna vit ikki til enn. Her er lagt puslispæl saman. Eg kann stilla tær. Fáa eitt barn í dag at leggja eitt puslispæl. Hetta er fyrstu ferð, teir hava gjørt eitt puslispæl. Tí teir eru so stoltir av tí. Her spæla teir saman. Her fáa vit, veitst tú hvar, sært tú? Hatta er Ignea. Men vit mugu koyra 2 og ein hálvan tíma til at koma til eina sandstrond. So tað er spesielt. Man fer ikki altíð har. Og, ja, ja. Nei, nú. Soleiðis. So her eru fýra fólk. Her er Sana, og her er Mabinte, her er Jenaba, og her er Foti. Eg hugsaði um at kanska forklára um eini 300-400 fólk afturat, men eg veit ikki, um tit høvdu tíma at lurta so leingi. Men eg skal steðga her. Bara hugsa um okkum. Vit eru her í kvøld, Harrin leitt okkum saman, og vit fara at snakka um søguna hjá hvørjum, so er hjá okkum og tær og hjá mær, so eru tær allar ymiskar. Men vit hugsa um tað, at Harrin hevur leitt okkum her í kvøld, á sama máta sum Harrin leiddi øll, tey vóru øll fødd, sum er uppvaksin í øðrum støðum, men Harrin leiddi tey inn í bygdina, har sum vit lærdu orð Guds. Og onkur hevur trúð, onkrum bíða vit eftir at skulu koma at trúgv. Bara á uppmuntring tykkum at biðja fyri fólkinum í bygdini. Tað er ikki soleiðis, at vit føla tað, at vit hava slept tey upp á fjall, tí vit flyta til Dakar. Vit vil gjarna vita, og kanska í framtíðini, at Harrin fer at leiða okkum aftur inn til bygdina. Eg hugsaði bara at lesa eitt vers. Tað er í seinna Pætursbrævi 3:9. Seinna Pætursbræv 3:9. Tað sigur soleiðis: Harrin er ikki seinførur við lyftunum, tó at summi halda tað vera seinføri, nei, hann er langmóður fyri tykkara skuld, tí hann vil ikki, at nakar skal fortapast, men at øll skulu koma til umvending. Og tað er bøn mín, at fyri tey, sum hava hoyrt orðið her, at tey skulu koma til umvending. Øll, nøkur eru komin, men tað eru meiri, sum ikki eru. Og so onkur her saman við okkum í kvøld, sum ikki hevur tikið eina avgerð at trúgva Jesus, tú hevur møguleikan nú at gera tað. Takk, Harrin, fyri frelsuna og tað, sum er gjørt fyri teg. Harrin signa sítt orð. Amen. Ja, takk fyri. Vit fara at syngja nummar 1264, Eg syngi fyri Harra mín. So fari eg líka hava nakrar lýsingar, og so kemur Lív at enda við bøn aftaná aftur. Jú, hann kom her. Hann er Eg Fyrst av øllum, takk fyri, Hans Arni og Marion, at tit vildu koma at vitja okkum her og greiða frá tykkara arbeiði, og má Harrin signa tykkum í tí arbeiði, sum tit standa í, og øll tykkara eisini. So líka nakrar lýsingar. Her liggur eitt sovorðið kort har afturi á borðinum, við hurðina. Tað er Sólveig og Jákup Hansen úr Klaksvík, sum nú eru flutt niður í Kristnastovu at vera. So er so eitt lítið kort her, har sum upplýsingar hjá teimum eru, og mann kann hava tað onkustaðni, so vit minnast at biðja fyri teimum eisini. Síðan er tað eitt bræv komið, sum vit eru biðin um at lesa upp. Tað er um Mini Teen Street. Og tað, 2020, stendur soleiðis: Kunning um Mini Teen Street 2020 til samkomur, kirkjur og einstaklingar. Mini Teen Street 2020. Í vikuskiftinum 21. til 23. februar koma hjúnini Josh og Debs Walker til Føroya á fjórða sinni at luttaka á Mini Teen Street í Bylgjuni í Runavík. Í ár verður tosað og lært út frá lívinum hjá Mósesi, og evnið er eitt. Tað er Teen Street Føroyar, sum skipar fyri. Tað er ein felags kristlig stevna. Mini Teen Street er ein felags kristlig stevna, har samkomur og kirkjur í felag geva okkara ungdómi ein pall, har tey á góðum andaligum felagsskapi verða uppbygd og styrkt í trúnni. Tiltakið er tó ikki einans ætlað ungdómum, men øllum, sum hava hug og ynski at vera við. Skráin er hendan: Fríggjakvøldið klokkan 20 møti við Josh og Debs Walker og 22 Throne Room. Leygardag tað sama, klokkan 20 møti við Josh og Debs Walker og klokkan 22 Throne Room. Sunnukvøldið klokkan 18 møti og Throne Room við Josh og Debs Walker. So er seminar leygardagin klokkan 16 í skúlanum við Løkin. Tað er frá 16 til 18, har verður møguligt hjá øllum at luttaka til tvey av 10 seminarum í skúlanum við Løkin. Tað verður Høgni Johannesen, Jóan Petur Johannesen, Ove Briem, Tom Jacobsen og Marianne D. Poulsen, sum koma at hava tvey seminar hvør. Døgurði verður at fáa aftan á seminarið fyri 100 krónur. Lat okkum standa saman. Við hesum brævi bjóða vit samkomum, kirkjum og einstaklingum, vaksnum og ungum, tannáringum um at standa saman um stevnuna. Latið okkum standa saman, bæði í bøn, við tí praktiska, tí fíggjarliga og við at luttaka til tiltøkini í Bylgjuni. Hetta er ókeypis, men so snakka tey um fíggjarligan stuðul. Sum øll helst vita, so kostar eitt slíkt tiltak nógv, sjálvt um øll hjálp er sjálvboðin. Samlaðu útreiðslurnar til tiltakið eru á leið 100.000 krónur. Útgreiningin av útreiðslum stendur, er greitt frá á næstu síðu. Um samkomur, kirkjur og einstaklingar bera byrðina saman, so verður hon lættari at bera. Stuðulin til Mini Teen Street 2020 kann flytast sum gáva á konto 9181, tað er betri, 166 77 44, viðmerk TS20FO. Vit ynskja longu nú at takka fyri stuðul. Vit takka fyri forbøn og stuðul og ynskja at bjóða øllum hjartaliga vælkomin í Bylgjuna 21. til 23. februar. Og so er ein útgreinað kostnaðarætlan, hvat er fyri, tað er at fáa tey heim, tað kostar góðar 20.000 krónur, og síðan er tað leiga av Bylgjuni, einar 10.000, og so er tað ljóð og ljós og videoútgerð, tað er tann størsti parturin, sum kostar millum 50.000 og 60.000 krónur. Og so er tað ymiskt afturat. Hatta var eitt sindur um tað. So ætlaði eg líka eisini at nevna, áðrenn Lív kemur upp her, tað er, at eg havi nevnt onkuntíð fyrr um, at Nikolas hevur, mann sigur, heitt á meg og Siggu fleiri ferðir um at koma yvir til Bahamaoyggjarnar at vitja og at kanska hava onkra hjálp við. Og vit hava sagt alla tíðina, at vit hava ikki ordiliga hatt okkum, serliga ikki einsamøll. Men nú hevur víst tað seg, at nú hava vit fingið onkran, eg veit ikki, um eg skal siga upp á límpinnin, men vit hava fingið onkran afturat okkum at koma, so nú er tað avgjørt, at vit fara tann 15. mars, koma aftur 31. mars, og tað verður Johannes og Ruth á Toftum, sum koma við okkum. So at tit hugsa eisini um tað, eisini í bønunum, at tann túrurin skal ganga væl, og at vit skulu vera varðveitt allan vegin. Men so, tað er einar fimm vikur inntil tá, men tað gongur nokk so skjótt. So ger so væl, so kemur Lív at enda við bøn. Ja. Ja. Góði Harri, takk fyri dagin í dag. Takk fyri, at vit kunnu samlast her um navn títt, Harri. Hoyra orð títt. Góði Harri, kanst tú vera hjá øllum trúboðarunum runt heimin, Harri, og teimum, sum verða forfylgd fyri navn tíns skuld, Harri. Góði Harri, kanst tú vera hjá teimum, sum ikki kundu vera her í dag. Góði Harri, hjálp okkum í øllum tí, sum vit stríðast við dagliga, Harri. Takk fyri alt, í tínum dýrabara navni. Amen. Skulu vit enda við at syngja Takka Gud? Jú, takk. Ja. Jákup sigur, at tað er ein fundur fyri teimum ungu, og um tey ætla at tosa lítið sindur um møtir og sovorðið. Samkomuviðurskiftir, tað verður nú klokkan hálvgum 8 aftan á aftur. Ja, tað er tey ungu, og so var tað eisini, ja, og ringt eisini til tey, sum hava børn og so, so øll, sum hava børn, ung og barnafamiljur. Ja, barnafamiljur. Ja, veit ikki meir. Eg havi roynt at, ella fingið fólk at ringt. Tey, sum halda seg hoyra upp í her, so er tað hálvgum 8 í kvøld. Ikki halda seg aftur. So siga vit øll takk fyri.